Baxhalabile abazali abolusileyo eNtshona Koloni ngenxa yokuxhuma kweziganeko zozungu lichele abanyanzelisa inhlawulo yokhuseleko labakhwetha. Asiyithi esibulele abantwana manje angi-understand ukuthi thina sisitotshwa kanjani. Abathengisi basezitalatweni kunye nabo bathengisa ezikolweni babambe umngcelelo osingiswe kwi-ofisi zesebe lezemfundo eGauteng nalapho bathe thacu uxwebhu lwabo lwezikhalazo benyanzelisa isebe lezemfundo ukuba libavumele bathengise ezikolweni kwakhona kunyaka ozayo. So without further ado, ladies and gentlemen, please allow me to welcome the new Mamelodi Sundowns head coach, Mr. Miguel Cardoso. Iqela leMamelodi Sundowns liwuqhawule umtshato nomqeqeshi walo uManqoba Mngqithi zelabhengeza uMiguel Cardoso eyinzalelwane yasePortugal njengomqeqeshi omtsha. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwemilo ezandla Botani Mzontsundu. Baxhalabile abazali abolusileyo eNtshona Koloni ngenxa yokuxhuma kweziganeko zozungu lichele abanyanzelisa inhlawulo yokhuseleko labakhwetha. Urhulumente uzigxeke kabukhali izenzo zolwaphulo mthetho ngelithi zidala isangqwe kweli siko libalulekileyo nakubazali. Ngamawaka amakhwenkwe angena kwisigaba sokwaluka ngelixesha lonyaka, kodwa kukho uloyiko lokuxhwilwa kwabakhwetha kwanokunyanzelisa intlawulo yokubakhusela. Ziziganeko ezi esele zivelile kwiphondo laseNtshona Koloni ukusukela ebutsheni benyanga kaNovemba. He said if he'll kill my child or if he is not killed, he'll be injured and you will find him in the hospital. And the day we are going to have the celebration is the day we'll be having a funeral. Usapho lakwaXhayiya luthi luhleli exhaleni ngonyana walo oselwalukeni njengoko kwafika indoda ethile eyayizigqume ubuso inyanzelisa ukuhlawulwa imali elinganiselwa kwi-R700 yokukhusela unyana walo kungenjalo olusapho luza kumngcwaba. I wanted to. I gave him the money that I had, and it was only 140. I didn't know what will happen after. And then I don't even blame the parents, because the parents who gave him, because after me he went to other places as well. And I don't even blame the parents who gave the money, because it's so scary. It's so scary to have those people in our houses. Noko kunjalo kukho imibutho elikhathaleleyo elisiko nezimisele ngokuthintela nayiphi na imikhuba enokubeka ubomi babakhwetha esichengeni. We want to ensure the families of the initiates that their boys are safe in the initiation site. As at the initiation site which we are using as Guguletu, Nyanga, it's Stoke Road site, there are security on that initiation 24 hours who are looking after that site every day, 24 hours to ensure that the initiates are safe. On top of that, SABS is also visible at the initiation site to ensure that there is no incident. Kananjalo urhulumente uzimisele ekukhuseleni abakhwetha de bafike ekugqibeleni koluhambo lwabo lusingise ebudodeni. Abathengisi basezitalatweni kunye nabo bathengisa ezikolweni babambe umngcelelo osingiswe kwi-ofisi zesebe lezemfundo eGauteng nalapho bathe thaca uxwebhu lwabo lwezikhalazo benyanzelisa isebe lezemfundo ukuba libavumele bathengise ezikolweni kwakhona abathengisi kunyaka ozayo okuze emva kokuba banqunyanyiswa ngokukhawuleza abathengisi emva kokubhubha kwabantwana abangaphaya kwama-20 nekholelwa ukuba batya izimuncumuncu ezinetyhefu. Nanjengoko bebebambe umngcelele onocwangco abathengisi basezikolweni bathi bafuna isebe lezemfundo libabuyisele ezikolweni ngokukhawuleza kunyaka ozayo. Aba bathengisi bathi ayingabo abathengisa ukutya okutyhefekileyo.
asiyithi esibulele abantwana manje angi-understand ukuthi thina sistotshwa kanjani. Ngifila ukuthi le South Africa le government yethu yasicinezela kakhulu, imela abantu bangaphandle ukudlula thina ama-South African. Kusho ukuthi le government le akusi government yethu, i-government yabantu bangaphandle. Sizelela ukuzodimanda ukuthi government ubekwe yithi laphaya ukuthi uhambise idingo zethu, and idingo zethu qala ezokuthi qala ngathi qala before bonke laba abanye abantu banekelayo nababalulekile kuwe. Number 2, labo mama laba ababuyele emsebenzini. Kusenjalo abathengisi KwaZulu-Natal bathi bacela zongezwe insuku zokubhalisa amashishini wabo. Kulokho engakusho mina kade ngishapha ngaphakathi, mina ipermit kade ngayi-apply maybe 9 years ago, angaze ngiyithola kuzobe manje. Hlale ngiya sengaze ngavele ngaye mhlawumbe ngino 2 years ngingayikhona because bewule ube ngitshetha hayi uzoyithola hayi kunenkinga uzoyithola but ngagcina ngayitholanga. So namanje ngigcine ngithi angingabambi ngokudinwa, ake ngisukume mhlawumbe ngiyiqale futhi le process mabetha ngiyiqale phansi. Yabo ngiyiqale le process phansi but angazi kuzokwenza muphi umehluko nalokho. Myself, I've been trying to finish, almost about to finish. Other my brothers, they never done. As well, also African, also all the black people like us, also they are making up and down to register all the shops. They never done. So we need the more days, 2 more months to register it, and then we're gonna done to finish to register all the shops, and then we will be done everything, and then everything is gonna come to be alright. Ukanti usodolophu waseThekwini uthi luqhuba kakuhle ubhaliso losomashishini kweli phondo. Okumanje sesilabantu asebe applyile abangaphezulu kwa 2500 kodwa uyazi abantu bakithi bagijima ngemzuzu yokugcina, uzobona ama numbers ekhuphuka ebheka phezulu, kodwa kwethu ukuthi siqhubeke sikhiphe lo mkhankaso ukuthi wasala washiwa, ngoba uma ibhizinisi lakho lingaregistiwe and sifika uzobe usuphambana ke nomthetho kahulumeni. Kulindeleke ukuba le nkqubo yokubhalisa amashishini ivalwe ngoLwesihlanu kule veki. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa yiNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo. Abahlali baseBreyburg kumasipala oMbaxa iBuffalo City baphila nzima emva kokufudukela kwimizi engaphelelanga. Uninzi lwezi zindlu nabazinikwa ekuqaleni kwalonyaka ngoFebruwari azinazo inkonzo ezisiseko ezifana namanzi, umbane nogutyulo, nto leyo eshiya intsapho zitsala nzima. Oonokontraka banyanzeleka ukuba babeke phantsi izixhobo zokusebenza kulandela ukungahlawulwa iinyanga ezintlanu nokwadala ukuba ezi zindlu zingagqitywa. Abahlali baseBreyburg kufuphi naseQonce bathyola isebe lokuhlaliswa koluntu ngongabi nankathalo. Abahlali kule ndawo bathyola isebe ngokusebenzisa inkampani yokwakha edume ngokurhuqa enyawo nokwenza umsebenzi ongancumisiyo. Bathi izindlu kule ndawo sele ziqalile ukuqhekeka nokuphuma amaphahla. Since 2016, we've been made promises after promises that this contract is going to be finished. Year after year, I've been taking minutes from subcontractors every year, in and out, getting promises. The next following year, it's going to be finished. The last promise we've got now, before end of December, all beneficiaries will be in their houses. But at the looks of it now, it's not going to happen. Abakhi abathenjiswa ukuhlawulwa ile nkampani bathi badikiwe kokusebenza kungekho mbuyekezo. Lasikhenze izindlu zey4 sixelela kanto yabantu kanye ezawubhatala 1000 rand, bathi ndithole imali nje ka 2000 rand. Wathethwa nto yoba enye imali leyo esiyekileyo izawuphuma 23 of December this month. So ngoko mama sikatele nyana asisavana le makhaya wethu. Uceba wale ndawo uthi awona nobangela woku kuqeshwa kwabasebenzi abangenamava okwakha. I think that is just the type of how can I say, the inexperience or the type of how can I say, the quality of workers that they have employed. What's worrying, if you go around, first of all, a month or two ago, the guy that's doing the main sewer line, the sewer line was level, so there was no off-run. So it was already leaking. Abanye abahlali ke kwanyanzeleka ukuba bafudukele kwizindlu zabo ezingagqitywanga ukwakhiwa
ukuze bazikhusele zingonakaliswa ngonqevu balendawo. Lisolekile igqwetha ebelimele umtyholwa wokuqala kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa Advocate Thulani Mngomezulu. Usapho lwakhe luthi usweleke ekuzeni kusa namhlanje kwisibhedlele saseFosloras. Advocate Mngomezulu waba yinxalenye lityala ngo-Okthobha unyaka ophelileyo, kanti ebengekho enkundleni amatyeli amaninzi ngenxa yempilo engentlanga. Kwaye bekulindeleke ukuba apheke sophula ngemibuzo umcuphi ophambili kweli tyala, uBrigadier Bongani Gininda, emva ko-Advocate Zandile Mshololo. Ukanti izolo ujaji Ratha Mokgwatleng noyijaji echophele elityala ubuzile kuba uphi na u-Advocate Thulani Mngomezulu nanjengoko egqibele kudala ukubonakala enkundleni. Mr. Mngomezulu, when is he starting? Well, he said he'll start after Advocate Mshololo. I suppose that can only be when we resume in the first term next year. First term next year? Yes. Why? Well, we left with about 4 days, my lord, before. In fact, the term ended on Friday, but we requested to sit an extra week just to catch up. And I foresee that Advocate Mshololo will still be busy for another day or so. And I think it's unlikely that Mr. Mngomezulu will be ready to commence with his cross-examination. Ngeli xesha lonyaka uninzi lwabantu lubazizigculelo zonqevu nabafuna ukuziphilisa ngemali yabo besebenzisa amaqongo nxibelelwano. UThami Magwentshu Ngozi usibalisela ngebali lakhe lokuthathelwa imoto eyijongile. Uthi waxhoma kwiqonga lezonxibelelwano imoto yakhe wayithengisa ngemali engange-28,000 zeerandi enethemba lokuba uza kuyisebenzisa ekhaya xa egodukile kwezolide zehlobo. Uthi kwafika indoda emhlophe yathi ifuna ukuyithenga le moto yathumela ngobuxhaka xhanga isebenzisa i-app yebhanka imali kwibhanka yakhe, kodwa namhlanje zange ikhale kuye loo mali kwaye le ndoda yaphela emehlweni nemoto yakhe. Sikwimpumarandi yerhawuti kwilokishi iRondebelt sibizwe sisikhalo sexhoba lonqevu nabathe kwivekana nje ezimbalwa ezigqithileyo baphulukanisa uThami nesithuthi sakhe. Masimve ephalaza lentlungu. NgoSeptember mayiphela uSeptember ndaposta imoto bandithengisa imoto. Bekuphela uSeptember nge-1 zika-October wafika umlungu ndiposte kuFacebook. Wafika umlungu ezojonga imoto. Ayinyani ujikelezile umlungu apha ngaphandle efuna ebojonga imoto bangaba imoto ikwesiphina isimo. Savumelana nge-28,000 igama lomlungu Patrick Green uhlala eBrixton. Zeziphi inzame asele zithabathile lo kaNgozi ukujongana nalenyewe? Amapolisa eSilberg awakhona unceda. Amapolisa aseBrixton awakhona unceda. Ndile eLisberg. Amapolisa aseElisberg athi mandihambe ndiye eBrixton ngoba lo mlungu uhlala eBrixton. Ndile nyani ke eBrixton ndihamba netshomi yam siyojonga. Into endimangaze kakhulu apha eMzantsi Afrika eyona indenza ndaphelwa lithemba anabhongo msasasi. Kuthi amapolisa kudala lo mlungu eskema abantu from 2011. Uzityande igila ke uThami esixelela ngomnqweno wakhe kuyo yonke lento. Umnqweno omkhulu ngicela bonke abantu abasikenywe ngulo mlungu njeba kuthi aba-100 abantu abasikenywe ngulo mlungu baze ngaphambili emapoliseni. Emva kwamalinge sizama ukuthetha nabomthetho ngaphandle nje kububona kunje akekho namnye ofunile ukuthetha nathi sileli jelo. Kodwa ke ngelingeni sihambile sayondwendola indlu yomrhanelwa. Rumeme imoto yam uzotshona kulomsi ngenxa yokuncedwa ilocation. Bemi boMzantsi Afrika ndidinga uncedo kuni. Ndifuna imoto yam. Sisabele ke nakwingcali yakwa-forensic ngenjongo yokufumana iingcebiso ngale ngxaki. iFacebook iplatform ekuwukuthi yenzelwe ukuthi abantu bakwazi ukwenza ibhizinisi kalula. Kodwa unfortunately ama-fraudsters wethu use le platform ukuthi bakwazi ukuthathela abantu imali. So okubalekile ukuthi kule festive season uma ababukeli bayenza any transactions specifically on the Facebook marketplace, they must exercise precaution.
And it's not only Facebook in actual fact, it's under general online purchasing. Kwindaba ze-Channel 163 oyiphathelwa yi-Newsroom Africa, ndinguthabile Makhapela eRondebelt, Germiston, eGauteng. Mongameli Cyril Ramaphosa wambele iphondo laseMpumalanga kwindibano nesigqiba esiphezulu esilawula iphondo. Injongo kukomeleza amaqhina entsebenziswano phakathi kohulumente bamaphondo nozwelonke kwilinge lokuphucula uhanjiso lweenkonzo ngaphantsi kolawulo lwesixhenxe lukarhulumente. KaRamaphosa kwintetho yakhe ugangathe phezu kwemingeni liphondo elijongene nayo njengeqondo eliphezulu lentswelangqesho nalapho ethe kuzafuneka amaqhinga akhawulezileyo okulwa nale nyewe. We know that the province faces enormous challenges. The unemployment rate in Mpumalanga is higher than the national average. And we know that nearly half of all young people in the province are unemployed. More than half the population live below the lower bound of the poverty line. For Mpumalanga, exclusive economic growth and job creation must therefore be at the forefront. I meant to say inclusive economic growth. It must be at the forefront of all the efforts that we can ever embark upon. Kudlakamantye yasePalm Ridge isikhabile isicelo salowo wayengumongameli weSAFA umnumzana Danny Jordaan nalowo isakubala igosa eliphezulu elijongene nezimali kwiSAFA uRhoni Hluyo sokuba ityala labo lobuqhophololo likhutshwe kumqulu wamatyala enkundla. Umnumzana Danny Jordaan bevele enkundleni kwakho namhlanje ngezithyolo zokusebenzisa gwenxa imali yeSAFA engange 1.3 million rand. I must say that I've investigated the matter the whole day, starting with the first leg. Have you established the delay, Worship? I have not identified the delay, taking into account that the matter just started in November. So there is no delay. And this court also has no jurisdiction to stay the prosecution. On that basis, I'm saying that Section 342 capital A, it is premature in these proceedings. And this court is dismissing the application. Iqela leMamelodi Sundowns liwuqhawule umtshato nomqeqeshi walo uManqoba Mngqithi emva kwendlela engancomekiyo ebelidlala ngayo eliqela nongaqhubi ngendlela ebelifudula lidlala ngayo ngaphambili. Kwinkomfa namajelo endaba emini namhlanje usihlalo weliqela ubhengeze ukuba uMiguel Cardoso inzalelwane yasePortugal nabefudula eqeqesha iqela laseTunisia iEsperance kuye umqeqeshi omtsha weMamelodi Sundowns. Ufikelele esiphelweni umtshato phakathi kweMamelodi Sundowns nomqeqeshi wayo uManqoba Mngqithi. UMngqithi woyisakele ukuphumelela indebe MTN 8 ze wabethwa nakumagqibela kankqoyi endebe eCarling Knockout ngabashakazi iMagesi FC. Kodwa nangona kunjalo, iBrazilians zikwindawo yokuqala kwiBetway Premiership ngelixa kukhangeleka ngathi iseza kubande indlela kwiCAF Champions League. Today, we've brought you all here to share with the media that the football club and the Mamelodi Sundowns board and management have decided to implement a restructuring and a change in the coaching department. So without further ado, ladies and gentlemen, please allow me to welcome the new Mamelodi Sundowns head coach, Mr. Miguel Cardoso. uMiguel Cardoso nongumqeqeshi omtsha uthi uqhulumancile kakhulu lithuba lokuqeqesha iqela elinjengemamelodi Sundowns. It's a really pleasure to be here, to be the head coach of Mamelodi Sundowns, and to be among you in South Africa. Ukanti uSteve Kompela noKennedy Mwene baza kuncedisana naye lo mqeqeshi mtsha ngelixa uManqoba Mngqithi, uWendell Robinson noRomain Falls benikwe uphumaphele. Babe
Sibonga sibini kuwe mamqwathi nomamzango edeskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna kwidesk enkulu idesk kaloku yemuslim naki igama lam ndinguthabile makhaphela ndinzwakazi yasebathenjini mvanje yenjenje bethuna kaloku imozulu siqala ngokuphawula ke mbukeli ngokomfanekiso wethu wokuqala nqa iziganeko zamvanje kumzantsi afrika phela nokho isayibonimeko phaya imaxongwana phaa kwelaphondo kumntlampuma ngamandla phaya eGauteng futhi amantla welaphondo kooPretoria phaya eTshwane kwasekuseni phaya sezomvula zindudumo phabela usongo usuku lwabo kwakhona ngalamashumi mathathu nje akhathwa sisithandathu kanti imbukele ekhaya wam amaqondo wakho kaloku aphansi naphezulu ngolokuqala nqa ke bethuna iphondo kusempuma koloni amantla welaphondo phaya ekomane ezibeleni phana koAlvani kwasekuseni licwenge kamnandi lazo futhi kuye kutshisa phaya ngemva kwemini ngawo kaloku lamashumi mathathu nje akhathwa sisibhozo nathi kwakhona bethuna kaloku imozulu kusephondweni laseFree State ke elo phondo lapha kaloku kumbindi eMzantsi Afrika kumantla ke welephondo phaya akhona amafabiko kakhulu futhi ekhathwa zimvula induduma ntyatuduma nje yonke iva kwemini phako Sasolburg kwasekuseni njengomso kanti ke xa sithe chu ngokubanzi sijonge phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso phanga senqobeni futhi kwasekuseni koWorcester ekseni qabaqaba njengamafu ngelashumi elikhathwa sisihlanu bahambe neminyaka beyisonga kwakhona ngamashumi mathathu nje azabe nesihlanu bukele ekhaya nansi kwakhona bethuna imozulu ephondweni laseNorthern Cape ngomso amazantsi welaphondo futhi phela phaka lokhu koSutherland phaya neziphaluko kwasekuseni futhi likhona ilanga futhi kutshisa mpela emini phaya ngo31 mbukeli nansi bethuna kwakhona kaloku imozulu kusephondweni eliseNorthwest ngomso phaa kwintshona yelapho namazantsi walo Morulen kwasekuseni futhi wakhona lamafupha noko ephole kamnandi futhi kwakhona noxa kutshisa xa bezawulala phaya futhi ngala 41 kanti ke nathi bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni kuseGauteng apho sikho yamazantsi futhi eSprings nempuma yelaphondo zimvula zindudumo kwasekuseni noxa kutshisa kungabandi kwaphela phaya ngawo kaloku lamashumi mathathu nje azabe nesithathu nansi bukele ekhaya kaloku imozulu kusephondweni laseLimpopo elopholekele kumantla apha eMzantsi Afrika napha kwintshona yalo phaa kumazantsi futhi kobilabila kwasekuseni wakhona mafu kodwa kubandi nje kwaphela tunga ngamaqondo phaya atshisa kakhulu ngamashumi mathathu nje akhathwa sisixhenxe sehle njalo sithe chu ngokubanzi phaya ephondweni lasempopalanga ngomso kwintshona yelaphondo phaya emalahleni ekumbindi kokweliphondo nabazantsi futhi njengapha kaloku koEmelo kwasekuseni futhi bevuswa lishumi nesixhenxe mbukele ekhaya ndiyayivala ndiyayisoka imozulu phaya kwaZulu Natal amantla welaphondo futhi koNewcastle phaa futhi kusanetha kube bubandi ekuseni napha koVryheid ngixesha lasekuseni phana semini ngamashumi mathathu nje akhathwa sisibhozo mna ndithanda kangaka xesha limyoli kamnandi mawethu.